solia nona bula me sa galala mai na ca. Loloma sa dau veivakabulai. Na vali se vo, na vali se vo, mai mate vuku, meu sa galala mai na ca. Na vali se vo, na vali se vo, mai mate vuku, na vali se vo. E colata galugalu na noa kauveilatai. Sega ga na vosa e vakarorogo mai. E dua ga na vosa ni loloma e kauta mai. Tabaqu ni lomani ira ni ra sega ni kila. Na vali se vo, na vali se vo, mai mate vukumu meu sa galala mai na ca. Na vali se vo, na vali se vo, mai mate vukumu. Na vali se vo. Na vali se vo. Na vali se vo. Na vali se vo. Mai mate vukuqu meu sa galala mai na ca. Na vali se vo. Na vali se vo. Mai mate vukuqu, na vali se vo. Mai mate vukuqu, na vali se vo. Mai mate, mai mate vukuqu, na vali se vo. Vakasausau tale mada vei ira na marama. Eda marautaka na Turaga. Aleluya. Dua tale ga na vakasausau vua na noda iliuliu ni cakacaka vakaviti. Da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka tiko. Dua tale qase, da na solia sara vua na vo ni gauna qo. Na ka ni, we would like to welcome one of our friends who are with us tonight, a pastor from LA, Pastor Michael Raj from the Indian. Would you like to? Da vakasausau mada vua na Kalou. Taumada au vakavinavinaka vei kemuni na nomuni tiko rawa ena bogi nikua, mai vakarau cava na yabaki. Eda vakavinavinakataka na Kalou na nona veivuke mai vei keda. Vakavinavinaka vei kemuni na ivavakoso, nomuni tokoni ira tiko na italai ni Kalou ena colai vua ena loma ni yabaki, ka sa na mai cava toka ena yakavi ni siga nikua, na bogi nikua. Ni vakavinavinakataki na italatala ena nomuni colata tiko mai na cakacaka ena loma ni dua na yabaki me yacova mai na bogi ni siga nikua. Da marautaka na Kalou, emeni. Totoka. Meu vakalasalasa mada vei kemuni. Gauna ni lotu vaqo, a tu a dau veilotuyaki na Waisele mai Bua. Na lotu nei talatala ra dau lako veilotuyaki me ra talatala ena veikorokoro me ra lai vunau kina. Na ivakatawa e dau qai tinitini tiko na italatala. Tu cake na imatai ni vunau. Nona iulutaga sa qai tukuna o koya. Dua na sere, sa dede na noqu mai tu. Rabo caka na ivunau na turaga qo, na ivakatawa. Dabe toka na kena ikarua. Eratou tolu me ratou vunau. Sa vakasama na kena ikarua na cava na nona iulutaga. Rabo caka na imatai lai tinia. Qai tu cake mai na kena ikarua. Sa tukuna o koya na ikarua ni noda iulutaga. Keu a lewa na lako me kua. Rabo caka na ivunau. Sa vakasama tiko na italatala qase. Na cava me na itinitini ni nona ivunau, me na tinia kina na soqo ni lotu ni vakatawase. Sa oti sa vakasama sa tu cake mai. A qai tukuna o koya. Na iotioti ni noda iulutaga me vakaikuakua kina ni noda soqo oqo, sa nice bola kece ga na noda soqo. Eda vakavinavinaka ni ratou na sega ni lewe tolu eratou mai vunau. Lewe dua ga vei keda. Eda vakavinavinaka kina vua na wekada ena vakarau gole cake mai. Au sa kilai koya ni se wadrovu toka. Lai vakaotia vakalevu na turaga oqo na neitou yasayasa vaka-Ra. Lai biuta kina e levu na ka, veiqaravi kina na matanitu. E lako mai me dewa mai na vuli ena cakacaka vakalotu. Au dau raici koya cake tu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni ra se bula tiko. Eda mai ciqomi kece kina na nona valenilotu e levu vei keda da dabe tu oqo. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ni veivakauti tiko mai. Turaga ni waciwaci mai Lakeba. Aleluya. Waciwaci mai Lakeba. Ena yabaki mai oqo, sa kauta tiko mai o koya na itukutuku ni nodra sureti na noda italatala eke me ra lako i Lakeba i Tubou ena lotu ni vakananumi ni lotu, cabe ni lotu mai Tubou. Ka na lai butuki tale ga na nona koro mai Waciwaci mai Lakeba. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Emeni. Nikua ra vakatavi tiko ira taucoko mai na iwasewase o Sacramento. Nikua, yabaki mai oqo, qai lewai o cei na vakaitavi tale wasewase oqo ena loma ni yabaki mai oqo. Nikua, era mai butuki keda tiko na yasayasa Sacramento. E au koya levu tiko kina na nodra lagasere nikua ena yakavi ni siga edaidai. Eda vakavinavinaka ni da mai vodo tiko ena loma ni yabaki oqo ena dua na waqa, sa tiko e dua me kauti keda, me sokotaki keda yani ki na yabaki 2017, na italatala Matai Waqavesi. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Kalou ni soli vei keitou mai Sacramento me keitou vakaitavi ena bogi nikua. Keitou sega ni tiko taucoko, na dauniyau e gade wavoki tiko mai Viti. Text wavoki mai o koya, o koya era suntan tiko na baravi mai Wailolo mai Nadi. Da vakavinavinaka talatala Vabasi e osooso, o talatala Petero e osooso. Keitou sa mani tiko na le tolu me keitou mai vakaitavi, sa nona lewa yani na iliuliu me keitou vakaitavi na isoqosoqo na italatala mai Sacramento. Praise the Lord. Ni vakavinavinakataki taucoko na tiko mai na lako rawa mai na yakavi nikua. E vakalougatataki keda vata Turaga. Oqo e dua na lotu bibi vei keda. Oqo na icavacava ni lotu ni 2016. Ka vakarau me da vavakaca yani oqo na 2017. Da marautaka na vinaka ni Kalou ki na noda bula. Kevaka e dua na ka me caka na bogi nikua me levu na vakavinavinaka. Dodonu me da vakavinavinakataka na nona veimaroroi na Kalou. Dodonu me da vakavinavinakataka na bula vinaka e solia vei keda. Dodonu me da vakavinavinakataka na nona veivakacegui kei na nona veisotavi. Dodonu me da vakavinavinakataka ni o koya duadua ga na Kalou ka rawata na ivalavala ni bula me tiko ena veivanua kece ga, ena veigauna kece ga. Ra lako mai, na lako mai Viti, ra lako i Viti, ra vuka mai, ra tiko vata kei keda na yakavi nikua. Da vakavinavinakataka na Turaga ena nona vinaka ki vei keda. Ka sa dodonu me vakalesui vua na vakavinavinaka kei na vakarokoroko. Da marautaka na nona veimaroroi ki vei keda. Na dodonu meda vakavinavinakataka na veika sa vakayacora oti vei keda na Kalou. Na veika sa vakayacora tiko, kei na veika ena vakayacora ena yabaki vou sa tu e matada. E dodonu meda tukuna vakadoudou, e sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova. It is not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord. Na ilakolako oqo, turaga kei na marama, meda lako vata ga kei na Kalou. Da vakabula ki vei ira na vakarogo tiko mai ena live stream ena yakavi nikua, mai na veiyasai vuravura ko ni soqo vata tiko mai kina kei keimami ena wasewase ni tabana vakaviti na Assemblies of God e Amerika. Valenilotu na New Hope Worldwide Fijian, talatala Inoke Balaina Uluvatu, na kena italatala, kei ira na ivavakoso lotu ena veisoqosoqo lotu vakaviti California, ka ra tiko rawa ena yakavi nikua. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Au sa nuitaka na veivanua ko ni vakarogo tiko mai kina, ko ni sema tiko mai kina ena retio livaliva ena yakavi nidai. Neimami masu me na vakalougatataki keda vata na Kalou. Dodonu meda tukuna, sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Vuki mada vakatoka e yasamu, tukuna vua, vinaka vakalevu na veiqaravi ena itavi na loma ni yabaki. Ni ra dau cabe na Isireli me ra cabe cake ki Jerusalemi, ni dau vakayacori na kana vata ni lako sivia se na veiso tale na veiso kalou lelevu, era dau cabe ka ra vica vata na same ni cabecabe era dau cavuta. E dua oqo na Same 121. Era sa dau cabe me ra cabe ki na ulunivanua, era sa qai dau tu mai ki na mata ni katuba ni valenisoro, qai kaya, au na tacake ki na ulunivanua, sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Sa lako mai vei Jiova na noqu ivukevuke, o koya ka bulia na lomalagi kei vuravura. Koya sa maroroi iko ena sega ni sosovu. Raica, o koya sa maroroi ira na Isireli ena sega ni sosovu se moce. E tukuna o koya, ko Jiova sa maroroi iko. Present continuous tense. Sega ni tukuna ko Jiova a maroroi iko, se ko Jiova ena qai maroroi iko, tukuna o koya, ko Jiova sa maroroi iko. Ena vakarurugi iko ko Jiova ena ligana imatau. Ena sega ni yaviti iko na matanisiga ena siga, se na vula ena bogi. Tukuna vaka o koya, ena maroroi iko ko Jiova mai na ca kece ga. Praise the Lord. Sa maroroi keda mai na Kalou na loma ni 2016. Sa vakabulai keda mai na ca kece ga, na ca o kila kei na ka sega ni kila, kaya vei keda na iVolatabu, na iyaragi kece ga e caka mai kemu ena sega ni yaco. Every weapon that is formed against thee shall not prosper, saith the Lord. Baleta cava? Sa tiko vata kei keda na Kalou ena yakavi nidai. Veiyame kece ga me veilewai vata kei iko, ko na vakacala. Baleta sa noda Kalou ko Jiova ena yakavi nikua. Ni sa ra dau cabe ka ra lai tu ena mata ni valenisoro, sa ra cavuta oti na Same 121, sa ra qai dau lako ki na Same 134, e kaya ko ra dau vakadikeva na iVolatabu. Kaya vaqo na Same 134, raica, dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, oi kemudou kece ga na tamata i Jiova, sa tu ena nona vale tabu ena bogi. Qai tukuna o koya, dou dodoka cake na ligamudou vaka ki na yasana tabu. Laveta cake na ligamu, laveta na yalomu ena yakavi nidai. Vakanamata na yalomu ki vua na Kalou ena yakavi nidai, mo tukuna vua, Turaga, thank you for 2016. Vakavinavinakataka na nomu ulunivanua na 2016. Thank you for the mountains, thank you for the valleys, thank you for the blessings, thank you for the curse. Praise the Lord. Thank you for the storms of 2016. And be rest assured, the same storm will come through at 2017. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou, tukuna vaka, dou vakavinavinaka kina na yacana tabu, dou laveta cake na ligamu, dodoka cake na ligamu ena bogi nikua. Sa bera ni cava na bogi qo, dodoka cake na yalomu. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vei keda na vakavuvale, vakavinavinakataka na watimu yalewa se na watimu tagane. Vei kemuni na vuvale tu mai Viti, vakavinavinakataka vua na Kalou na veitinani se na veitamani era tu mai Viti. Da vakavinavinakataka na nodra bula na italatala loma ni soqosoqo lotu. Vei kemuni na soqosoqo lotu kei na nomuni veitalatala qase, ni vakavinavinakataka na nodra bula ena yakavi nidai. O ira na radini talatala, o ira na vuvale vakaitalatala, e dodonu me ra vakavinavinakataki vua na Kalou. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi nikua. Sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ni lakolako qo, turaga kei na marama, na ilakolako balavu. E rawa duadua ga na nona veivakaukauwataki na Kalou. Noda lesoni e koto ena Lako Yani kena wase 14. Sa vakarau lai takosovi na Wasa Damudamu, 13 kei na 15. Mataivalu nei Fero mai muri, Wasa Damudamu e tu e liu. Sa qai kaya vaqo na tikina e 13. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, mo ni kakua ni rere. Vuki vata toka sa mo tukuna vua, kakua ni rere. Tarogi koya, a cava o rerevaka tiko ena bogi nikua? Kaya vaqo, ni kakua ni rere, ni tu vakadua, stand firm. Ka na raica na veivakabulai Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ni dou na sega ni raici ira tale ka tawa mudu. Tukuna vaqo o koya, ena vala ena vukumudou ko Jiova. Rogoca, na ivalu e sega ni nomu. The battle is not yours. Na ivalu e sega ni nomu ena yakavi nidai. Na ivalu e nona na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou vei Josafati, Josafati, sa sega ni nomu na ivalu. The battle is mine. O na malumalumu ga na loma ni yabaki mai qo kevaka o valuca tiko nomu ivalu, nomu kaukauwa ga vakatamata. It is not by might nor by power. It is by my spirit, say the Lord. Sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kaya vaqo o Mosese vei ira na tamata, ni tiko lo. Tu vakatoka e yasamu, daru tiko lo na yabaki qo. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, a cava ko sa tagi kina vei au? A mild rebuke. Vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Praise the Lord. Na ulutaga ena yakavi nikua, na ilakolako qo turaga marama, mo lako ki liu. Move forward. Sa vakarogoca toka vakamalua na veivosa i lutu, dua vosa tu na italatala mai Niuarasi, na ilumu ni yabaki 2016, sega ni o kauta ki na 2017. Ena dua tani na ilumu ko na kauta ena loma ni yabaki mai qo. Praise the Lord. Toso ki liu, move forward. Amen. How do we move forward? O na toso vakacava i liu? E kaya na iVola Tabu, sega ni kaya na iVola Tabu, gole ki na imatau, se gole ki na imawi, se o rauni tu boto tu ga, se o toso i muri. Kaya na vosa ni Kalou, mo dou toso ki liu. Praise the Lord. How do we move forward? Dua qo, move forward with hope. Me tiko nomu inuinui. Mo nuitaka na veika vinaka sa tu e matamu. Nuitaka na bula vinaka sa tu e matamu. Sa vaqo, Turaga, vinaka vakalevu na 2016. Au sa nuitaka tu ni 2017 qo na yabaki vinaka duadua ki vei au. Au sa nuitaka ni na vakabulai mai na kequ mate. Au sa nuitaka ni na oti na noqu project mai Viti. Au sa nuitaka ni na oti na neitou navunavu ni valenilotu. Praise the Lord. Mo toso ena inuinui. Hope. Me tiko na inuinui ni nomu qarava na Kalou. Praise the Lord. Na vosa qo hope, kevaka vakadikeva na iVola Tabu, e so na vosa e lako vata mai kina, tautauvata na kena ibalebale. Dua qo na trust, vakararavi. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa sega ni kalougata na tamata ni sa levu na ka sa tu vua, sa kalougata ga na tamata sa vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Ena vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, drano tale ga na siga ni malai, ena drokadroka tu ga na vula i katakata. Praise the Lord. Mo vakararavi vua na Kalou. Kaya vaqo o Tevita na Same na kena wase 20 tikina e 7, e so era vakararavi ki na nodra qiqi ni valu, e so tale ki na nodra ose, ia ko i keda National Fijian Fellowship, eda na vulica meda vakararavi vei Jiova na noda Kalou. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi edaidai. Move forward with hope. Learn to put your trust in God. Dua tale na vosa e lako mai kina qo, expectation. Nanamaki. Praise the Lord. Mo qarava na Kalou, nomu namaka ni na dua na ka vinaka na cakava ki vei iko na Kalou. Praise the Lord. Na sega ni rawa ni o lako tu ga mai, tayabe tu ga mai na mataka ni Siga Tabu qo me dua tu ga na kena ivakararawai. There has to be a difference. Sa lako mai, lako mai na inuinui, o lako mai na nomu vakararavi, o lako mai kina nomu nanamaki ni yabaki qo na sotavi iko kina na Kalou. Move forward with hope. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena siga. Dua tale qo na vosa qo e tautauvata kina ibalebale. Desire. Gagadre. Mo toso i liu ena nomu vakararavi vua na Kalou, ena nomu namaka na veika lelevu sa tu e matamu, kei na nomu gadreva, nomu rekitaka na Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, mo rekitaki Jiova ena cava? Ena solia vei iko ko koya na ka sa gadreva na yalomu. Dua tale na lako mai kina vosa qo na dream, mo tadra. Qo sega ni tadra ni tadra ni ka na levu. Qo na tadra ni o rai vakatayaloyalotaka na veika o vakanananutaka se na veika o gadreva mo na lai taukena ki na yabaki vou. Kaya vei keda na iVola Tabu, me vaka na vakanananu ni lomana, sa vaka kina ko koya. As a man thinketh in his heart, so is he. Vakananuma na veika vinaka. Praise the Lord. Vakananuma ni o na bula vinaka na loma ni yabaki mai qo. Au vakavinavinakataka na itukuni yalo na qase mai, na talatala qase mai 47, o koya qai dau oti ga e dua na siga sa claim-taka tale o koya 12 na vula sa tu e matana. Ya na nanamaki kei na gagadre. Praise the Lord. You have to move with hope. Mo nuitaka na ka vinaka ni na yaco ki vei iko. Rogoca, na ka ga o vakananuma ena yaco ki vei iko. The power of the mind. Ka ga o vakananuma, ko na cakava, o taukena. Vukei keda kina na Kalou ena yakavi edaidai. Mo sa vulica mo vakararavi, o qai nanamaki, o gadreva mo qai tadra. Oti ya, you look forward, o rai ki liu. Ena dua tale kena matau, look on the bright side of life. Raica na yasana e vinaka. Praise the Lord. The world is not getting any better. I don't want to be sound as a prophet of doom, but the reality is this: we are living in the last time, the last age. Sa da bula qo ena ivakataotioti ni gauna. Na resolutions ratou qai pasitaka United Nations ena siga Vakaraubuka sa oti. O vuravura taucoko sa coqa Isireli. Sa tekivu vakamalua me sa volavola na liga ni Kalou me vaka e taura o koya e dua na peni ni droini. Sa qai droinitaka o koya na ka ena yaco ena ivakataotioti ni gauna. Gauna oqo sa ra tu i valu, vakavolivoliti Jerusalemi na veivale ni matai vuravura. Sa voleka na nona lesu mai na Turaga o Jisu. Praise the Lord. Vakananuma na veika vinaka. Move forward with hope. Hope-taka mai qo, there is always a bright side to life. Sa vaqo, sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova. and be an optimist. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. O cei tukuna ni o sega ni rawata? Ni kaya vei keda na iVolatabu, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki au. Ke ra tukuna na tamata ni sega ni rawa, tukuna vaqo, io, na Kalou e kaya e rawa, e rawa, e rawa. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Praise the Lord. Move forward with hope. Lako ena inuinui, mo gagadre ki na veika lelevu. Nanamaka na veika lelevu sa tu e matada. Kua ni o cabe tu ga mai valenilotu, lako wale tu ga, sega ni o lako mai, namaka mai. Tekivu ena yabaki mai qo, turaga kei na marama, mo lako ena nanamaki, mo lako mai na vale ni Kalou. Kaya vei keda na daunisame, wareki ni ra kaya vei au cava, tou mai cabe ki na vale i Jiova. Qo na vuna ni vakavinavinaka, turaga kei na marama. Move forward with hope. Me tiko na nomu inuinui. O ira na Isireli sa qai biu tu Ijipita ga mai. They have forgotten all the miracles in Egypt. Sa ra guilecava cei, e dua ko rerevaka vakadua, the angel of death. Ni gauna lako yani kina o koya na agilosi ni mate, qai tukuna vaqo o koya, "When they see the blood, I shall bypass your home." Sa ra guilecava ya. Ni gauna sa ra lako mai kina, sa rai vaqo i muri, sa ra raici ira na mataivalu nei Fero. Sa rai vaqo i liu, sa raici ira na Wasa Damudamu. Qai tukuna na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira me ra toso ki liu. Praise the Lord. Na Wasa Damudamu ena waraki keda tale 2017. Ka mo cakava na Wasa Damudamu, toso i liu. Toso i liu. Niu tukuna na Wasa Damudamu se mo lako e dela ni wai, au tukuna tiko vaqo, eso na veika eda na lako curuma ena loma ni yabaki mai qo, kevaka sega ni takoso na Kalou, eda na sega ni rawata. There has to be an intervention, divine intervention from God. E rawa duadua ga yani da, we move forward in hope. Yes, he's here with me. Sa yalataka o koya ni na tiko vata kei au, na tiko vata kei au, na tiko vata kei au. Au sa rawata na ka kece ga, au sa rawata na ka kece ga, au sa rawata na ka kece ga. Never give up. Never give in. Ena levu mai na meca ni noda qarava na Kalou. Vei au personally, ni oti na veidigidigi qo, au sa qai vakila ni dua na veitabaki levu ki vei keda na tamata lotu vaKarisito e tu na matanitu oqo e Amerika. Gauna sa lako mai kina na turaga oqo na president elect, tukuna o koya, "Again, we shall say Merry Christmas." Hukarava shanda. Hallelujah. Ke au dau tukuna vei tou Meri, ni kevaka e dau tukuna vei iko happy holidays, tukuna vei iko Merry Christmas. O vuravura nikua sa tekivu me kauta laivi vua na, me kauta, me sasaga o koya na nona igutu taucoko me kauta yani anything to do with Christianity. Merry Christmas, it's now happy holidays. Koya na spring break koya caka tiko qo, i liu e dua yacana na Easter break. Now they call it spring break. Sa vakamalua na nodra sa sega ni vinakata me dua na ka e tukuni Jisu e vakaliligi na nomu lalaga, na Ten Commandments. Dua na turaga ni lewa, somewhere in the Midwest. Koya turaga lotu qai veiciki toka o koya na vunau e 10 i muri. Dua ga na nona turaga ni lewa, koya sega ni kila na Kalou, koya tiko na veilewai, biu laivi ira na koya na Ten Commandments ya. Da sa bula ena ivakataotioti ni gauna. Kei keda na Kalou ena yakavi nidai. Ni sa ra lako mai na Isireli, sa ra guilecava o ira na ka ni cakacaka mana e vakayacora na Kalou vei ira. Sa ra qai mai, ni sega na nomu inuinui Turaga, kevaka o sega ni nuitaka e dua na ka, na ka ga na yaco mai vei iko na vakaulubale. When you have no hope, complaints and excuses will follow. Taura. Baleta ni sega ni dua na ka o nanamaki tiko kina. Sega ni dua na ka o vakanuinui tiko kina. E sega ni dua na ka o tatadrataka tiko e liu. Ka ga sa tu vei iko, you'll be a troublemaker. Vakayago, rogoca qo, vakayago, physically, they have left Egypt. But spiritually, they are still in Egypt. So vei keda, very, very true to us. Some of us, we are not in Fiji, but Fiji is well alive in here. That's why we still have Fijian time. There's no such thing as Fijian time. Time is time. There's no island time, there's no Samoan time, there's no Fijian time. Na gauna e lako mai vua na Kalou. Ni sa vukei keda na Kalou ena yakavi nidai, ni sa da vakanadaku oqo na 2016, biuta taucoko tu na 2016. Kua ni o kauta vata kei iko na 2017. Ni sa ra qo, rogoca, ni sa sega na inuinui qo, rogoca na domo ni sega na inuinui. Sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita? Dua na vosa qo, sega. Tukuna ko sa kauti keimami me keimami mate ena lekutu. Na cava ko sa cakava vei keimami, na cava ko sa cakava kina vei keimami na ka oqo? Rogoca na ka era tukuna, keimami sa tukuna oti vei iko mai Ijipita. We've reminded you, we've told you so many times in Egypt. It was better for us to die in Egypt than to be a slave in the wilderness. I don't know about you, sega ni kila o iko, vei au, if I have a choice, I'd rather be a free man in the wilderness than to be a slave to anybody. E vinaka cake vei au meu galala meu tu ena loma ni veikauloa, baleta na vuna ya na qai sotavi au kina na Kalou. Vuna ya au ni na masu e rogoci au kina na Kalou. Kaya vaqo o Tevita, na dua na sere, na veikauloa ni butuka yani, na manumanu era sere mai vei au. Praise the Lord. Ia, ni o sa galala, wherever you are, you are free to serve the Lord. O laveta na ligamu, o vakavinavinaka vua na Kalou, o tekiduru, o masu, o vakavinavinaka vua na Kalou, vei keda kina na Kalou ena yakavi nidai. Qo, rogoca na noda. E vinaka vei keimami, vinaka vei keimami keimami a mate mai Ijipita ena liga i Jiova. Rogoca qo. Keimami a tiko kei na kuro lewe ni manumanu. Really? A ra kana lewe ni manumanu vakaveitalia. Da kila ni ra bobula, e yala ni na ka era taukena. Tukuna qo, keimami a kana magiti ka mamau. Lako Yani kei na wase 12. Keimami kana magiti ka mamau. O cei ena vakani keda ena lewe ni manumanu? Era tekivu me ra kusima. Qai ra tukuna vei ira, eda sa nanuma tiko na ika eda kania vakailoa mai Ijipita. Rogoca, ni sa sega na inuinui, sa tekivu me lutu mai gusumu eso na vosa o sega ni kila na kena ibalebale. Sa rawa ni o lasu, o sa qai cakitaka matua ga ni dina na ka o tukuna. O ira ra sa ni kana ika vakaveitalia, ra sa ni kana lewe ni manumanu vakaveitalia. Baleta na cava? Baleta ni sa sega na inuinui ni ra sega ni raici ira na Kalou ka qaravi ira tiko. Ya na vuna e tekivu lutu mai kina so na vosa, complain, complain, excuses, excuses. Kaya dua na turaga, complaints and excuses are building materials we use to build a house of failure. Na veigauna kece o vakaulubale kina, na veigauna kece o complain kina, you are building a life of failure. Move forward with hope. Stop complaining. Commit all your ways to the Lord. Tukuna vua, Turaga, this and this and this. Laiva vua na Kalou me qai tau, me qai sotava vei iko. Praise the Lord. Da kena na, ni da nanamaki, gagadre, rai ki liu, da tadra, ka raica na yasana vinaka ni bula, ena uqeti keda me da toso ki liu. It will move us to move forward. It will stir us to do great things for God. Baleta ni sa tiko na nomuni inuinui, tiko na ka o namaka, qai tiko vaka na, qai tiko na ka o gadreva, ena yavalati keda me da toso ki liu. Eda na sega ni tacori se coriti tu ena bula makawa. Eda sa galala ni veivagalalataki ni Kalou. Eda sa vakabauta tu ga na veivakalougatataki ni Kalou ni sa noda. Eda sega ni mai vesuki tu ena bula makawa. E vei ni gusu ka na vakanananu tu ni veika eda gadreva ni Kalou ena sotavi au. Praise the Lord. Kalou ena sotavi au. Even to the point sa sega ni dua na ka e tu ki vei iko me dua me vukei iko kina, me dei tiko ga na nomu vakabauta na Kalou that God is there with you. Me vakabauta tiko ga na nomu nanamaki tiko ga, me kua ni lailai sobu nomu namaka na veika vinaka, mo tukuna tiko ga, God is always with me. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Rogoca, na vakanuinui e sega ni ka ni vosa wale ga. Vakanuinui e dua na ituvaki ni bula. E soli kei keda na veidraki leca ni bula. Da sega ni vakayavalati se tosoi rawarawa. Because you're standing on firm foundation. Veitalia na ka era tukuna na tamata. Veitalia na dredre ni bula. Because I have a hope in me that one day God is going to show up. That is hope. It is a state of being. It is more than just the words. It is a firm belief. Dua na vakabauta kaukauwa. When we go through difficult times, we never give up. We always believe in difficult situations that somehow, somewhere, we don't know how, we don't know when, that God will come through. Ena basika na Kalou. Praise the Lord. Ena basika na Kalou me sotavi iko. Ya na vakabauta, turaga, na nuinui. Rogoca, na inuinui e lai vakasucuma na vakabauta. Faith is the substance of things hoped for. Sa kaukauwa nomu gagadre, sa kaukauwa nomu nanamaki, sa kaukauwa nomu tatadra, sa lai yaco me inuinui. Sa nuinui, sa nuinui, sa kaukauwa nomu inuinui, sa lai vakavatukanataki na inuinui, sa sega ni nuinui, sa vakabauta. Praise the Lord. Vakabauta ni sa vaka sa cava? Sa vakaraitaki na veika e vakanuinuitaki. Sega soti ni vinaka vei au na kena ivakadewa vakaviti. Na vosa ya, sa vaka. There is a sense of doubt. Ni tukuna sa vaka. Dua na vakabauta, ni sa vakaraitaki na veika e vakanuinuitaki, ni sa vakavatukanataki na veika e tawa kune. Tara, ko kaki ni veika na bai qo, move forward with hope. You don't know how, you don't know when, but you know deep in your heart that God is going to come through. Vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi nikua. No other life will always give rain. Na uca ni vuravura qo, ni bula qo, ena vakadraki tu na bula. But hope knows how to sing in the rain. Praise the Lord. Na nuinui, e kila o koya na lagasere ena gauna e tau kina na uca. Keirau salavata tu kei Jisu, kei Jisu Turaga. Keirau salavata tu kei Jisu e veisiga kecekece ga. Rain. Ni tau mai na uca, era rai tu na tamata vaqo, ra kila na laki dredre ni draki o lako curuma. Era qai raici iko ni o marau, o vakacegu tiko. Era veitarogi vaqo, e rawa vakacava oqo? How can this happen? E rawa duadua ga because we have a hope in us. Move forward with hope. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. It is a firm belief. You don't know when, you don't know how, that God is going to see you through, and greater, better, prosperous and peaceful future is ahead of you. Life will always give rain. Hope teaches us to rejoice in the rain, sing in the wilderness, and dance in the puddles of rain. Dau kila toka iko na butu soso. Dau kila tale toka iko na meke na dela ni soso. O sega ni kauwaitaka o two step se o one step. Se o star walk se o moon walk, you know how to dance. Praise the Lord. Sa tauci iko vaqo na uca ni dredre o lako curuma, keimami raici iko ni o sere toka ga. Keimami raici iko ni o lako mai ni veivalatu, keimami sa kila sa mate na bui ni gone kei na qase, sa sega tu ni cakacaka. Ni lako vaqo na veleti soli, keimami raici iko ni o dodoliga ga. Baleta niu kila nomu inuinui ena yakavi edaidai. E sega ni tarai iko na leqa ni sega ni cakacaka. E sega ni tarai iko na sega ni green card, turaga kei na marama. Na green card ena lako ga mai. Na ka ga mo vakayacora, live in hope. Nuitaka na veika vinaka sa tu mai liu. Kacivaka neitou valenilotu mai Rina, tukuna na veisau na lawa. Mo ni na tiko kece na sa tu qo. I said with all my heart, nomu vakabauta. Praise the Lord. Sa kila na Kalou na tagi ni yalomuni. Kila na Kalou na gagadre ni yalomuni. E kila na Kalou na nomuni vakaitavitaki kemuni ki na cakacaka ni Kalou. God is always, ena onotaki ira na nona tamata. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi edaidai. Rogoca, you will go through the rain. You, mo ni sa yaco mai na uca, learn to rejoice in the rain. Sing in the wilderness. So vei keimami sa rauti keimami tu mada ga na vunau. Kevaka keimami sere, keimami sere mada ga na under the shower. Sa dui tu na isolisoli solia vei keda na Kalou. So na isolisoli ni sere. So na isolisoli ni vunau. So na isolisoli ni qiriqiri. Au dau so na gauna au sa dau vakasamataka vaqo, man. Au vakataka toka na tavalequ qo sa mai mate qo, meu dau qiriqiri vakataki koya. E sega ni isolisoli ni Kalou ki vei au. We all have our giftings. Vukei keda na Kalou ena yakavi edaidai. Tukuna, rest on God's word. Ni sa lako mai na veika dredre, turaga kei na marama, lako ki na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou, tucake kina. Vosa ni Kalou, mo bula kina. Kania na vosa ni Kalou. Ena Same 3, kena background ni Same 3, kena sa vuaviritaki Tevita o Apisalome na tamana, qai tukuna o koya vaqo na Same 3, qai tukuna vaqo na daunisame, kemuni Jiova, sa ka tani na tamata era sa tubu me ra vakararawataki au. Tukuna sa ka levu era sa tu me buli au. Era sa lewe vuqa, era sa vosataka na yaloqu ka vaka, aha, ena sega sara ni vukei koya na Kalou. Tikina e 3 qai tukuna vaqo, ia koi kemuni Jiova, koi kemuni na noqu isasabai. You are my shield. You are my glory. Qai tukuna vaqo, you are the uplifter of my head. Oi kemuni sa dau tabea cake na uluqu. Ena gauna e bikai koya kina na icolacola ni sa vuaviritaki na matanitu, qai tukuna vaqo, Lord, you are the uplifter of my head. You are my shield and you are my glory, and glory to God tonight. Kemuni na noqu iukuuku. Praise the Lord. Move with hope. Stand on the word of God. Praise the Lord. Oi kemuni, oi kemuni sa dau tabea cake na uluqu. You are the uplifter of my head. Qai tukuna o koya, au a tagi vei Jiova ena domoqu, a sa rogoci au o koya mai na nona ulunivanua tabu. Qai tukuna o koya, au na davo na moce, au na yadra tale ni cava, ni sa maroroi au ko Jiova. Tukuna o koya, au na sega ni rerevaki ira na lewe 10,000 era sa vakavolivoliti au vakamataivalu. Qai tukuna o koya, ni tucake Jiova, ni vakabulai au noqu Kalou. Praise the Lord. That is how we should live our Christian life. Na gauna e lako mai kina na veika dredre, meda tukuna vei Tevita, Lord, you are my shield, you are my glory, and you are the uplifter of my head. Hallelujah. 2017, sa vakarau, da mai vavaca qo. Au vakayaloqaqataki keda tiko na Fijian Fellowship. Yabaki qo, toso i liu. Toso ena nuinui. Toso ena vakabauta. Toso ena nomu kila ni Kalou sa tiko vata kei keda. Sega ni dua na ka e dredre vua. O Tevita sa vuaviritaki na matanitu, you are the uplifter of my head. Ni lako mai na discouragement, Turaga, you are the uplifter of my heart. Ni lako mai na sega ni cakacaka, Turaga, you are the uplifter of my provision. Ni lako mai na tauvimate, Lord, you are the uplifter of my healing. Ni lako mai na siga ni ka, Turaga, you are the uplifter, you, kena vuravura oqo e nomuni taucoko. Toso ni inuinui. Toso na nomu nanamaki. Ni na veika vinaka sa tu e matada. Toso na nomu vakadinata, turaga kei marama, rogoca. Mo kila tiko na inuinui e sucu mai kina na vakabauta. Haleluya. Ni sa vakavotukanitaki na ka eda nuinuitaka, sa da kila oqo sa yaco na vakabauta. O ira na tu qo mai Viti, dua na ka na vakanuinui toka mai vei keda na toka qo loma ni valenilotu. Vanua ni siga ni sucu, tukuna vei iratou mai Rina. Dua na ka na noda veitaratara, siga ni sucu. It's a time of generosity. Reach out to the lost one, to the so far away relatives, no connections during the year. Sa da qai dau lako na Twitter, na Facebook, na Instagram. Tukuna o Viti, ko na gram duadua ko lako ni vinaka me dau waraki mai Viti na MoneyGram. Ana, na inuinui. Ira na toka qo mai Viti, na toka mai Viti, ni taqiri vaqo, ra kila saka Messenger, America, Messenger, sa kila toka America qo. Sega ni bera, Peni, vakarau, na cava na naba? Dodonu me vaka sara ga ya nomu vakanuinui vua na Kalou. Praise the Lord. Au tukuna vaqo, o Viti e raici keda tu mai na tu yani ke. Oqo e sobu vaqo e Viti, rau sa qai lesu mai na veiwatini mai Viti. Rau sa qai, ni da sobu mai Viti, ra nanuma sara ga ira ni da beti lavo mai na vu ni weleti se na vu ni cava ko na tu. Era kila vakavinaka tale ga o ira na gauna sa lala kina na bausi ko lako yani mai Niusiladi. With the same attitude. Me vaka sara tale ga nomu lako mai vua na Kalou. Na nodra vakanuinui tu mai vei iko, ni o cakacaka, o na vakau ilavo yani vei ira ena gauna ni nodra leqa. O iko me vaka sara ga nomu nuitaka na Kalou ni na veivuke mai na Kalou ena gauna ni nomu leqa. Hope. Praise the Lord. Vakanuinuitaka. Vakanuinuitaka na veika vinaka. Tukuna vaqo, He is our glory. He is the uplifter of my head. Vaqo, rogoca, e vica na kena ivakaraitaki, tukuna vei keda, raici iratou na le tolu na Iperiu. Tukuna vaqo, ko vei iratou Nepukanesa, kemuni na tui, sorry, sir. But let us tell you this. Kevaka mada ga sega ni lako mai na Kalou keitou qarava, keitou na sega ga ni cuva ki na nomuni matakau. Sa ratou bolea na mate. Sa sega ni rawa ni ratou cuva ki na Kalou matakau. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi edaidai, ia ni sa, na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori na veika sa vakanuinuitaki. Koya na vosa ya sa vaka. Dodonu me kau tani na vosa vakaviti. Dodonu mo, ia na vakabauta, na kena vakavatukanataki na veika eda dau nuitaka tu. Ya na ka noqu ivakavakadewa ga o yau. Na kena vakaraitaki ka vakadinadinataki na veika e tawa kune se na veika eda dau tatadrataka tu ka gadreva lo tu. Qai vakavatukanataki mai. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Turaga edaidai. Move forward with hope. Kena ikarua oqo, kaya vei ira na ka, tikina 13. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, mo ni kakua ni rere. How do you move forward? First, move forward with hope. Kena ikarua oqo, move forward with boldness. Kakua ni o rere. E, kakua ni o rere. Kakua ni o rere ni mai lotu. Kakua ni o rere ni o soli ka ki na cakacaka ni Kalou. Kakua ni o rere ni o lako mai mo mai laveta na ligamu mo vakavinavinaka vua na Kalou. Kakua ni o virireki na gauna ni vakavinavinaka mo rere vakadua. Sega, sa gauna ga ni vakavinavinaka, laveta na ligamu, vakavinavinakataka vua na Kalou. Lako mai na doudou. Qaravi Kalou vakadoudou. Na gauna e sega kina na ka, o tukuna vua na Kalou, Turaga, nomuni vosa e kaya vei keda. O na vakasaqara, au na kunea, kevaka au na tukituki ko ni na dolava, kevaka au na kerekere ko ni solia. Kaya tale ga nomuni vosa, vola o Joni, veika kece ga, whatsoever you ask in my name, I will do it. Praise the Lord. Kakua ni o rere ni o tukuna na vosa ni Kalou. Kua ni o rere ni lako mai vaqo na gauna ni leqa, na tauvimate, mo tukuna ni tauvimate, mate, ena yaca i Jisu sa vakaroti iko. Ena mawe ni kena kuitau sa vakabulai kina, o koya ko Jiova Rafa na Kalou sa dau vakabulai au. Ena lako mai na tauvimate, we are going through the flu season now. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ena yakavi edaidai, move forward with boldness. Na rere e vakamatea na toso ki liu. Na vosa qo bold, you're brave, you're fearless, you're courageous. Lako mai kina dua na vosa qo, lion hearted. You are daring. You are bold in front of danger. O cei na tamata tawacili qo? O cei mada na tamata gusu levu qo? O cei mada na tamata tawacili? How dare he defiles the army of God? A youth. Cauravou. Ni gauna e bolebole mai kina, oi! Ra vakanadaku na mataivalu ni Isireli, ra dro ki na ulunivanua. Sa lako yani o koya, gauna ga rogoci kina o tani vaqo, o cei na tamata taucili oqo? O cei o koya me sa vakacacataka na mata i vakarau? Taura o koya, tomika o koya e lima na vatu, sa qai cabe cake o koya kei na nona iraba kei na nona ititoko. Rai tu mai na turaga, a tukuna vaqo, oi, a cava o iko, a cava o nanuma? O nanuma o yau na koli? Tukuna vaqo o koya, sorry sir. Au a sega ni tukuna niu koli, o kemuni ga ni tukuna niu koli. Qo na veitalanoa, o koya tiko mai vakarawarawa vei keda. Vosavosa o koya. Vosa ca tiko Tevita kei na Kalou nei Tevita. Qai vaqo, oh, I got news for you, sir. Au na cava? Au sa lako mai nikua meu mai vakamatei iko. Nomu iseleiwau ga au na taura, au na qai musuka kina na domomu. Na yagomu vata kei na yagodra kece ira na mataivakarau tiko e domomu oqo, au na qai solia vei ira na manumanu vuka kei ira na manumanu kila ni vanua. Boldness. Boldness. Rabo ga, lima na vatu. Tu cake tu o Koliaci kei na nona iyaya parasa, qai tu o koya dau taura na isasaba e matadra. O ira na kai Filisiti, o ira qo era bulia na iyaya parasa, na kena mix-taki na tini vata kei na kopa. They were the master of that. Na gauna era curu vanua yani kina o ira na Isireli, sa tu cake, sa develop-taki oti tu na nodra matanitu na kai Filisitia. The road system, their government system. O ira qo ni ra sa lai valu kei ira na kai Filisitia. E gauna era sa vakacibi valu kei na kai Filisitia, na Same na wase 20 tikina e 7. E so era vakararavi ki na nodra qiqi ni valu, e so tale ki na nodra ose, qai tukuna o koya, ia ko i keda, eda na vakararavi ga ki na yaca i Jiova na noda Kalou. Spiritually speaking, sega sara ga ni dua na iyaragi ni valu e tu me ra sabaini ira kina. Koya vata qo. Tu cake tu na cauravou qo, o turaga o Koliaci vata kei na nona iyaya parasa, na sala parasa, na isasabai, na moto, qai tu cake tu qo, tu cake i liu. Sa qai taura o koya, tukuna vua, nikua au na vakamatei iko kina. Ni gauna sa lako mai kina veigauna dredre, tukuna vua, nikua o na sega ni cakacaka ki vei au. Gauna e lako mai kina tauvimate, lako mai tauvimate, lako mai, ka ga au na tukuna vei iko, tauvimate, ena yaca i Jisu au sa vakaroti iko, ena mawe ni kena kuita au sa vakabulai kina, au sa vakabulai, au na Turaga o Jisu. Gauna sa bolebole kina, tukuna vaqo o Tevita vei Koliaci, nikua au na, that is a bold statement. Bold, doudou. Tukuna, au sa lako mai nikua, I got news for you, sir. Nikua na iotioti ni nomu siga, bolebole na kena levu taucoko rawata. Ni o sa na davo ga, au na taura nomu iseleiwau, au na qai ta kina na domomu. Au na qai solia na yagomu ki vei ira na manumanu kila kei ira na manumanu vuka ni maliwa lala. Toso ki liu ena doudou. Dou vaka na cakava na ka e vosa kina vei iko na Kalou. Kelepi vata kei Josua ni ra lesu mai na raivanua. O ira na lewe 10 kei ira na ivavakoso sara lailai era kaya vaqo o ira na lewe 10, o, koro levu, e koro vinaka, qele bulabula. Ia, dua ga na ka, sa dua na ka na nodra tamata lelevu ko ra tu kina. E vakabai nodra koro. Rau qai vakatabatabara, oh, hold on, hold on, hold on, hold on. We can go. Can make it. Praise the Lord. E rawa ni da cakava. Me da lako cake, me da lai taukena. Praise the Lord. Da vakavinavinaka kina vua na Turaga ena yakavi edaidai. E rawa. E rawa ni da taukena. Turaga vaqo, tukuna, me da lako cake sara me da taukena na vanua. Ni sa rawarawa me da vakamalumalumutaka. Kevaka sa rekitaki keda ko Jiova, ena vakayacori keda ki na vanua koya sa solia vei keda, na vanua e dave kina na wai ni sucu kei na oni. Hallelujah. Ni kakua tale ga ni talaidredre vei Jiova, ni kakua tale ga ni drevaki ira na lewe ni vanua, ni ra sa keda madrai. Praise the Lord. Tukuna vaqo, sa lako tani vei ira na nodra kaukauwa, kaya mada, the other one he was saying, sa ra rerevaki keda, they are fearful of us. Sa tiko kei keda ko Jiova, ni kakua ni rerevaki ira. Toso ena doudou. Doudou mo mai lotu. Doudou mo tukuni Jisu ki vei ira era sega ni kilai Jisu. Doudou mo vakaraitaki iko, iko na luve ni Kalou. So na vanua da lai lako vaqo, vaka da dau rere ni da vakaraitaki keda, I am a Christian. No, show yourself. You are a Christian. You are a child of God. You've been born again, washed and redeemed by the blood of Jesus. Hallelujah. Toso ena doudou. Tukuna vaqo, tukuna vaqo, rogoca na marama ni Moapi qo, qo na domodra, o ira na marama na doudou. Kakua ni cikevi au meu laivi iko, se meu lesu meu kua ni muri iko. Au na lako ki na vanua ko sa lako kina, vanua ko na tiko kina, au na tiko tale ga kina. Kai nomu era na kai noqu, nomu Kalou ena noqu Kalou. Vanua ko na mate kina, au na mate kina, au na bula tale ga kina. Me cakacaka vakaoqo vei kedaru ko Jiova, ka vakaikuritaka tale ga, kevaka sa tawasei kedaru e dua na ka tani, na mate duadua ga. Boldness. She was willing to go to another culture and learn another language. She transcends the barrier of culture and language. Sa qai vakalougatataki koya na Kalou. Praise the Lord. Baleta na cava? Baleta na gauna marama qo, kevaka au dau taucoko, sa taucoko vica. Kevaka e buli e dua na kena seresere vakavuravura, rau kila rau na dabe toka i liu qo. From jack to a queen, from loneliness to a wedding ring. Qo na kena italanoa. From nothing to something. Kila toka o koya. A sega tu ni dua na ka. Me baleta ga na nona doudou. She had boldness to rise above the barriers of the culture of the day. Qai vakalougatataki koya na Kalou. Koya ke vaka dua na ivola me vola, me vaka, how can you find a millionaire husband? A na itukuni kei Ruci. Baleta ni o koya a sega ni rere ni toso. A sega ni rere o koya ni qarava nona Kalou. Vakasalataki koya nona mother-in-law. Oi, gone, o vakatotomi me vei nikua. Tukuna o koya, were nei Poasi. O, tinana, dabe toka i keri, dabe toka i keri. Qai vakasalataki koya na marama. A cava sa caka vei koya? Qo, dabe toka ga i keri, vakatotomi toka ga mai na were nei Poasi. Kua tale ni o lako tale dua tale na were. Na nomu were qori, qori na were qori sa solia oti tu vei iko na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. E so vei keda, sa da kana toka na loga ni were, eda sega ni kila na were e vakarautaka na Kalou. A? O qai veiraitaki tale toka, sega, na were qori sa nakita na Kalou mo mai dabe toka kina. Were qori sa nakita na Kalou mo mai kana toka kina. Sa matua kece tu na ka taucoko me baleta na sa mai qase mai, sa qai kauti iko mai na Kalou. Mai Viti, mo mai veiqaravi ni veivanua ni veiqaravi. Praise the Lord. Doudou. E na marama qo, koya sega ni kauwaitaka o koya na tiko vulagi. Sa qai dua na marama ni North me qai vakawati ni Lau. E a sa vuli mena. Te vuli mena. Era vosataki koya na turaga ni, na marama ni Lau. Au a tiko mai Lakeba, na vula o Okotova. Ratou vakatarogi iratou tiko mai na tubou, ratou toka i ke. Vakatarogi Semi, Varea, ratou vakatarogi i Lave. Vaqo o Lave sa koya sa vakawati i Tailevu. Sa qai tukuna vua na turaga qo, dua na ka dau bolei kemudou na vo ni Rewa. Vakatoqo mai o koya na turaga, turaga, talatala, kauti koya mada mai. Kauti koya mada mai. E na marama qo, e sega ni rerevaka o koya na toso ki na dua tale na matatamata. Ni gauna sa vakatotomi toka ga o koya ena were nei Poasa. Sa lako ga mai Poasa, sa rogoci koya, o cei na marama qo? Sa ra qai tukuna vaqo, na marama na vuqa. Sa raici koya ga o Poasa, it was love at first sight. Qai tukuna o koya vei ira na cauravou, o, dou lako taucoko mada mai. Kua sara ni dua vei kemuni na siosio oqo me tara na marama qo. A? Qai tukuna o koya, na gauna sa vakatotomi kina o koya, koya na sila vaqo ni vakalutuma tale eso na sila na vanua e basai koya. Favor of God. Praise the Lord. The favor of God. Favor of God. Na nona veivakalougatataki na Kalou. Na nona veivakarautaki na Kalou. O tukuna vua na vola marama qo, kevaka vola koya dua na ivola, how to find a millionaire husband. Koya na gauna ya. O ira kece na, koya na gauna ya, na iVolatabu, o ira na vakaasa, sa ra bau dua toka, vaka toka ni o vaka Mercedes, o vaka BMW Amerika. Ba toka na marama vua na tinana, BMW, dua na siga na kele nomu garage. Boldness. Boldness. Torova na Kalou na doudou. Ni o sa leqa vaqo, sa lako mai na veleti ni soli, sa veinanuyaka na ka vaqo, sa tukuna na Kalou vei iko mo solia, o qai nanumi iko nomu bili ni ka qo, sa kaya na Kalou, solia, solia. Na Kalou na qai vakarautaka tale e dua tale na ka, ena vakaikuritaka tale mai na Kalou na ka o sa solia. Be bold. Be strong. Praise the Lord. Solia mai vei, tukuna vaqo na turaga ni, turaga o Caleb, solia mai vei au na ulunivanua. Ka vaqo, eso era vakararavi ki na nodra qiqi ni valu, eso tale ki na nodra ose. Ia ko i keda na vakararavi ga ki na yaca i Jiova na noda Kalou. Ka vaqo o Tevita, noqu rarama kei na noqu iVakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid of? O cei meu rerevaka? He's my light, my salvation. He's my God. Qai kaya vaqo o Paula, Christ in me is the hope of glory. Karisito ena lomaqu na kena vu ni nuitaki na kalougata. This is my God. Qo na Kalou da veivosakitaka tiko qo ena yakavi nidai. E rawa ni mai tiko vata kei keda, dwell within us. Noqu rarama kei na noqu iVakabula. O ni sa lako vakaivalu mai vei na tamata ca kei na noqu meca me ra kania na lewequ, era sa tara beka bale. Kevaka era sa mai tu vakaivalu vei au na mataivalu levu, tukuna o koya, ena sega ni rere na yaloqu. Kevaka sa yaco vei au na ivalu, tukuna o koya, au na vakararavi ga vua na Kalou. Qai tukuna o koya, dua ga na ka kau sa gadreva tiko, kau sa sega tiko, meu tiko ga ena vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Meu vakaraica na lagilagi i Jiova, ka vakatarotaro ena nona vale ni soro. Qai kaya vaqo o Paula, ni sa lai vola koya na nodra ivola ki na soqosoqo lotu mai Roma. Kaukaua tu ki na veivakacacani ni lotu vaKarisito, qai tukuna o koya, who shall separate us from the love of Christ? O cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? Ka rarawa li? Se na yaluma? Se na iseleiwau? Se na veivakacacani. Sega ni cakacaka. Tauvimate. Who shall separate us from the love of Christ? O cei? O cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? Qai tukuna o koya, na iseleiwau. Rifertaka tiko ga na matanitu vakaRoma kei ira na sotia. Na double edged sword. Na gauna era dau vakamatei kina na lotu vaKarisito, e musuki na domona. Tukuna o koya, e sega ni rerevaka, rerevaki na iseleiwau. Sega ni tawasei keda mai na loloma i Karisito. Qai tukuna o koya na veika kece qo, nay, in all these things, we are more than conquerors through him who loved us. Praise the Lord. Ia ni da qarava vakadoudou na Kalou. Na dau na yaloda me da lako mai. Da lako mai me da mai qarava na Kalou. Veitalia na dredre ni bula eda sotava, sa sega ni rawa ni da biuta na noda Kalou. Veitalia na sega ni veirauti ni ka, sa sega ni rawa ni da vakanadakuya na Kalou. Move forward with hope. Move forward with boldness. Praise the Lord. Ni matai. Kaya vei keda ko Aisea, kakua ni rere. Au sa voli iko. Au sa kacivi iko ena yacamu. O sa noqu. Keda na tiko loma ni vale qo, we do not know each other. Levu vei keda da vei ira tu ga, ia lotu mai New Hope, lotu mai New Horizon. Qai tukuna o koya, I have redeemed you. I have called you by your name. Qai tukuna o koya, child, you are mine. Ena vuna qai tukuna o koya ena Same 24, o ni sa vakarautaka noqu tepeli e matadra noqu meca. In the presence of my enemies, you prepare my table. Sega ni tukuna o koya, oh, let's hold on. Let's go to the other side, to the talatala's office. Let me prepare your table there. Or let us go behind the enemy line. Qai tukuna vaqo, in the presence of my enemies, you prepare my table. Sa soli notice tiko na Kalou ki vei ira na dauveivakacacani. This is my child. E tabu ni o tarai, ke o tarai koya, au na tarai koya. Ke o vakacacani koya, au na vakacacani koya. Praise the Lord. Move forward with boldness. Dua, toso na inuinui. Toso ki liu. Kena ikarua, toso na nomu doudou, toso vakadoudou. Kena ikatolu, na vakarau mai vei keda. Na noda lesoni, na noda ivunau ena yakavi. Wase 14 tikina e 3, a sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, ni kakua ni rere, ni tu vakadua. Stand firm. Firm. Na vosa ko vinakata mo kauta mai ke, move forward with integrity. You have hope. Move forward with hope. Move forward with boldness. And move forward with integrity. Dei. Dei na nomu qarava na Kalou. Na lako mai na veimataqali cagi, na lako mai na veimataqali vosa. Stand firm. Tu cake vakadodonu. Rai vakadodonu. Vosa vakadodonu. Cakacaka vakadodonu. Praise the Lord. Ni o qarava vakavinaka na dodonu, turaga kei marama, ena muri iko tiko ga na dodonu. Dua ga na ka ko sa segata tiko vei Jiova, qori ga ko sa cava, ko sa gadreva tiko vei cava, mo tiko ga na vale i Jiova. E tukuna ena muri au na yalo vinaka kei na yalo loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ka ga o sinai kina ena muri iko mai. Your reputation will precede you. Na yalo vinaka kei na yalo loloma. Praise the Lord. Integrity, mo tamata dodonu. Dodonu, kena ibalebale mo donu, cakava na ka dodonu. Be good and do good. Mo to be right and do right. O sa dina, cakava na ka dina. Sa donu, cakava na ka dodonu. Integrity. Me dei nomu qarava na Kalou. Ni soli vei iko na itavi na loma ni soqosoqo lotu, ena sega ni vakatataro talatala qase ena caka na itavi se sega. Ni sa soli vei iko na itavi, keimami sa veivakabauti cakacaka vakalotu, keimami kila na itavi ena caka, ena caka vakavinaka sara, ena caka na kena cecere taudua e rawa. Integrity. Sega ni yavalati. You stand firm. Keda na Assemblies of God, eda stand firm. Da tu cake ena 16 na yavu ni noda vakabauta. Sa dua ga na Kalou. Duavata na vakabauta, na vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Eda tudei kina, sega ni da yavalati. Eda vakavinavinaka, move forward with integrity. Integrity e lako mai na so na vosa vakaperitania, uprightness, dodonu. Kaya vei keda Tabu, sa kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamaumauataki. Goodness, mo vinaka. Kaya vei keda Tabu, sa yalovinaka ko Jiova ka sa kilai ira sa vakararavi vua. Sa yalovinaka ko Jiova ka sa kilai ira sa vakararavi vua. Honesty, mo dina. Dina na ka o cakava, dina na ka o raica, dina na ka o tukuna, dina na italanoa o talanoataka. Sega ni talanoa kece ga o rogoca me talanoa dina. Qarauna mo kila na dina ni veitalanoa. Ni sa kila na dina ni veitalanoa, vakadodonutaka na ka e sega ni dina. Tou iko gone ni rara, mo sega ni gone ni butobuto. Praise the Lord. Move forward with integrity. Lako ina vosa qo, honor, vakarokoroko. Character, na itovo ni bula. Real person, the real you. Your character. Integrity. Io ga na io, sega na sega. Ivalavala ca ga na ivalavala ca, na ivalavala dodonu, na ivalavala dodonu. We do not compromise. There is no such thing as politically correct, se politically wrong. In the word of God, it is right or wrong. Sin is sin. Righteousness is righteousness. Praise the Lord. Integrity. There is integrity in the word of God. Ni sa lako mai turaga kei na marama, kevaka eda na vinakata meda toso i liu, move with hope. Praise the Lord. Da toso, da toso ni kona ni katolu qo, mo toso ena nomu doudou. Nomu duavata ni o cakava na veika lelevu. Mo tamata dina ka cakava na dina, mo tamata dodonu ka cakava na dodonu, mo tamata vinaka ka caka vinaka. Mo vakaitovotaki iko ena itovo vakalou, na itovo cava? Loloma, leki, na vakacegu, yalomalua, na vosota vakadede, na yalomalumalumu, na ivalavala malua, na vakabauta. Rogoca qo, allow God to clothe you with humility and robe you with his righteousness. Your light will shine like a bright morning star. You will light the world, and people will glorify God through you. Ni o sa laiva na Kalou me vakaisulutaki iko ena nona yalomalumalumu. Qai caubena, vakacaubena vei iko na nona ivalavala dodonu. Ko na caudre mai me vaka e dua na kalokalo ivolasiga. Era na raici iko na tamata, era na vakarokorokotaka na Kalou ni serau na nomu bula. O na vaka e dua na vale sa tara toka ena ulunivanua. Sa sega ni tabonaki rawa. Integrity. Praise the Lord. Kaya vei keda na Vosa Vakaibalebale, na kena wase 10, tikina e 9. Ko sa lako vakadodonu, ena lako doudou. He who walks with integrity will walk boldly. So na mata levu tu na veimataqali lako, so na lako ni vakadinadina. So na ilakolako ni caqe pepa. So na ilakolako ni kana cagi. So na ilakolako sega sara tu ga na kena yaga. Ko toka qo mai Viti. Dua na turaga ni cauta, koya dau 6 ga na kaloko na mataka. Ra biubiu ga mai na mai cakacaka, vodo tale tu ga mai o koya. Se ni makete ga mai Suva, mai dabe toka o koya, ni ra suka ga na cakacaka na yakavi, vodo vata tale kei ira na cakacaka na yakavi. Na ilakolako ni caqe pepa. Sega na kena yaga. Lako vakadodonu. Vakarokoroko nomu itovo. Praise the Lord. E sega ni noda itovo meda veivakacacani. Hello? Cavuta tale, sega ni noda itovo meda veivakacacani. Eda veivakarokorokotaki. Eda veilaveti cake. Eda tiki ni yago i Karisito. Dua ga na vuvale. Kevaka e dua e dau veivakacacani, vakayawaki iko vakatotolo sara mai vua. Kena totolo ga na kena vinaka. Musuki iko laivi tani mai vei ira. O ira na dau vakaiulubale. O ira na dau complaints and excuses. Ira qo, mo kakua ni vakalasami ira ki na nomu ilawalawa. Ya na law of association. Mo na law ni law of association, e? The lifestyle of your friends will one day rub off on you. Ni o nomu ilawalawa ira na dau gunu yaqona, dua na siga o na gunu yaqona. Ni nomu ilawalawa ira na sega ni masu, dua na siga o sa na sega ni masu. Veitalia na nomu lotu vinaka tu yani. Tukuna, au sa lako mai na veisuri, au sa lako mai dei ke, cava qori? Au sa lako mai dei ke, dua na veisureti lako mai ke. Lako kina mo lai tukuna. Tukuna vaqo, qori na caka kina na gunu kece. Sega, au lako mada ga mo lai tukuna, lako tikina, forget it. Don't even try to be God. You'll never be. Sega ni dodonu mo tiko i kea, na vuna e lako mai kina na cina mo wali kina veimataqali. Sa lako mai kina kena sere, sa mai vakamalua toka ena yavu. Ke kemuni kina cala, o sa lade dela ni teveli, o sa ia tale ga. Lako vakadodonu. Lako vakadodonu. Move forward. Na mani baqo turaga kei na marama. E kacivi keda na Kalou me baleta na cakacaka vakaviti e Amerika. We are now missionaries to the land of the United States of America. O ira qo, o ira na British Army qo ra tiko qo mai Igiladi. Igiladi nikua na lotu sa lutu vakaloloma sara. Maybe there is a spiritual element in their recruitment into the British Army. Maybe God has allowed them to go there and be the light of the world to the British people. Maybe the key is to have integrity. Move forward with hope. Praise the Lord. Toso ena nomu nuinui. Cia, move forward with boldness. And move forward with integrity. Lako vakadodonu. E dua na ka mo cakava ena yabaki qo, me dodonu nomu ivakarau. Dodonu nomu veiwekani. Dodonu nomu veitalanoa. Keitou mai cake, keitou na talatala mai cake, a voleka ga ni veisiga keitou lai misa na golf course. Keitou taubale, keitou veidredrevaki, keitou veiwali. It's a good time. We learn to associate and know each other. So ga na siga sa vei ira na tini talatala ga, sa ra dau wawa toka so ni talatala, o cei qiri ni ya, o talatala Merina. Cava e kaya? Kaya o koya me keitou lai golf. Sa sega ni rawa ni vakaio se sega. Sa tu cake ga, taura na yaya ni golf, sa lako yani lai golf. O koya tu mai keitou na kena marama, na bibi ni veiwekani. We are brothers and sisters in Christ. Move forward. Move forward with hope. Move forward with boldness. And move forward with integrity. Tolu na ilavo oqo au tataunaka vei keda na cakacaka vakaviti. Ka vakakina ki vei ira na vakarorogo tiko mai na retio livaliva ena yakavi edaidai. Ni vakarorogo mai cava na 2016, ni basika na 2017. Oqo na gauna ni toso ki liu. Sega ni dua na kena yaga meda kauta lesu tale mai na veika sa yaco ena yabaki sa oti. Don't be a slave to your past. Your past does not determine your future. God determines the future. The choice is always ours. The choice is always yours. Whether you want to be a prisoner of your past or you want to move on, move forward, be a pioneer of a good, prosperous, and brighter future ahead of you. Digidigi e nomu ena yakavi edaidai. Dui vakatau sara ga vei keda na digidigi eda na vakayacora. Are you going to, mo dabe tiko ga ena idabedabe ni 2016? Sa toso na duru wawa ena siga, sa toso na duru bukawaqa ena bogi. Vivi ga nomu vale laca. Break camp. A vakarau oqo me mai oti na 2016, sa dodonu mo uruca na vale laca ni 2016. Ke so na vale laca dou vei koya na vale laca ni vakatitiqa, luvati vakatitiqa. Ke lako mai kina na yalolailai, luvata na yalolailai. Move forward. Choice is yours. The choice is yours. So vei keda tiko, we have hurts and pains in us. So vei keda e kavoro na bula vakavuvale. You still carry that pain along with you. For years and years. You have been a prisoner to that pain. Why do you have to suffer for so long? Why do you have to cry in the wilderness? Why do you have to keep on carrying the load with you? Let go. Let God. Laiva noqu brother, this is a world, this is not a perfect world. Brokenness will come. Broken promises, broken marriage, broken families, broken government, brokenness ena lako mai. So the choice is yours. Are you going to be a prisoner of your past? Or are you going to be a pioneer for a better and brighter future ahead of you? The choice is all ours. Kevaka eda vinakata me kaukauwa na cakacaka vakaviti Amerika, the choice is ours. Sega ni neitou ga na italatala keitou dabe tiko oqo. Noda kece, o iko talatala, o iko vukevuke ni talatala, o iko tuirara, o iko na lewe ni soqosoqo lotu. It's all yours. We have to stand together. Keimami gadreva, kemuni talatala, keimami gadrevi kemuni na ivavakoso lotu, mo ni tabe ena liga i keimami. Mo ni masulaki keimami ka laveti keimami vua na Kalou. But oh, this is the truth, this is. Vei ira kece na italatala qo, ni gauna era dau masu, era masulaki kemuni vakayadudua. Without a doubt. Au na gauna au masu kina, niu cavuyaca, au raica tiko na loma ni valenilotu Merina. Au kila koya dabe i ke, au dabe i ke, au qai masu, Sister Lau, Sister Lo, Talatala Isei, Sister Sala, Sister Elis. Maroroi iratou na Nadi. Au kila sara ga na vanua era dabe kina. Ni dua sega ni mai lotu na Siga Tabu, e mosi na yaloqu niu sega ni raici ira e valenilotu. Ia, keimami na cakacaka vakaitalatala. And I'm challenging you members today. It is time to move forward. Cakava nomu itavi vakalewe ni soqosoqo lotu. Solia na veikatini ki na isoqosoqo lotu. Rogoca, au na cavuta tale. O ira na talatala na lako mai Viti qo, with due respect to them, e sega ni nodra na ikatini o nomuni. Na ikatini e soli ki na valenilotu. Rogoca vakavinaka ya. Sega ni o ni solia na nomuni ikatini ki vei ira na talatala veisiko mai Viti. Solia na nomuni ikatini na valenilotu o lotu tiko kina. Kevaka o qai via vukei ira na lako mai Viti, vukei koya ena dela ni nomu ikatini. Taura rawa. We need you. We need your support. We need your giving. Veivalutu qo, na noda mai lotu eke ena yakavi nikua, e sega ni dau tu wale, na livaliva e lako tiko. Air condition e lako tiko, lako tiko na retio livaliva. We need to pay our expenses. E sega ni kena, e sega ni kena turaga na vodo free. Praise the Lord. Move forward. Move forward with hope. Move forward with boldness. And move forward with integrity. Let's all bow our heads. Cuva sobu na ulumu ena bogi edaidai. Kerei iratou na dauqiriqiri me ratou lako cake mai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na retio yaloyalo ena yakavi edaidai, sa vo oqo e vica na miniti. 18 na miniti me mai cava na 2016. Keimami masu ni veivakalougatataki vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vakarau solia vei keda na gauna lekaleka oqo me gauna noda vakacacabo vua na Kalou. Wherever you are, whoever you are, whatever you're going through now. Oqo na kena gauna mo kauta mai kina vua na Kalou. Kevaka sa dau colata tu mai na mosi, vica vata na yabaki oqo, bogi oqo mo sa biuta na mosi. Broken marriage, broken promises, broken life, whatever brokenness you have. Kauta mai vua na Kalou ena yakavi edaidai. Tou lako tiko mai na dauqiriqiri, vakarau mai tini vei keda na noda lotu ena yakavi nikua. Stand with me, tucake vata kei au ena yakavi nikua. Kerei iko na yakavi, tucake vata kei au, shall we all stand? We'll ask you to do something. Just lift your hands. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki koya na vosa ni veivanua tani. Lift your hands. Vakavinavinaka mada ga vua. Ukarabo vo shandere bo shanda. Ikalalala bo shondere bo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for 2016. Thank you for 2017. Tucake tu era na luvemuni ena bogi edaidai. You have encouraged us to move forward with hope, move forward with boldness, and move forward with integrity. Keimami masu vei kemuni ena bogi edaidai na Kalou. Nanuma na nona tagi na luvemuni, o ira tucake tu eke ena bogi nikua. O ira era mosi, era lako curuma na gauna dredre, o ira lako curuma na veika keimami sega ni kila rawa, Turaga, era colata galugalu tu ga. Ena bogi edaidai me luva na icolacola, me kau mai vei Jisu ena bogi edaidai. Hallelujah. Lako tiko malua vei keda na italetale ni sere. Ke o tiko mai rawa, gadreva na veimasulaki, tiko mai ena yakavi edaidai. Tu na veimasulaki ni talatala. Ni bera ni da qai kidavaka na 2017. Lako tiko vei keda na sere. Au cabori au, au cabori au. Ke o gadreva na veimasulaki, lako tiko mai ena yakavi edaidai. Na noqu Turaga, Turaga Jisu. Meu nomuni, meu nomuni. Meu nomuni, meu nomuni. Lako cake mai, kevaka o gadreva na veimasulaki. Laga taucoko. Come up to the altar, please. Ke o gadreva na veimasulaki, ke o gadreva kece na Kalou. Hallelujah. Meu nomuni, meu nomuni. Vakadua tale. Keimami cabori keimami na Kalou. Na noqu Turaga. Oh, hallelujah. Me toso soi cake mai, vei kemuni tu e liu, toso cake mai kina cabo ni soro. Toso cake mai. Lako cake mai. Lako kece cake mai kina cabo ni soro. Gauna eda vakavinavinaka vua na Kalou. Inviting all of us, please come. Laveta na ligamu, vakavinavinaka. Kerei iratou na italatala, radini talatala, lako cake mai, veitabaki, veimasulaki. Vakadua tale, Brother Sim. Talatala Inoke. Talatala Inoke. Laga taucoko. Laga kece. Laveta na ligamu. Vakavinavinaka. Laga na vosa ni veivanua tani. Amen. Toso mai na icabocabo ni soro. Sa voleka ni kida vei keda e dua na yabaki vou. 2017. Hallelujah. We welcome 2017. Thank you, Jesus. Toso mai na icabocabo ni soro. Sa mai kidavaka kina na yabaki vou. Amen. We receive the promises of God for 2017. Ena tiko vata kei keda na Kalou. Ena vala na vukuda na Kalou. God will provide. Amen. Qaravi koya. Dolavi vua. Amen, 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 amen. Yes. Masu, masu, masu. Vakacacabo, vakacacabo, vakacacabo. Soli iko vakarawarawa. Yes. Glory. The glory of God. I declare the glory of God. Father, I declare your glory in this service at the altar. I declare the power of God at the altar with your people. I declare the presence, the presence of Yahweh, the presence of Adonai, the glory of El Elyon. Keimami cabori, keimami na Kalou. Open heaven. I declare open heaven. I declare open heaven. I declare open heaven. We will dwell in the presence of the Lord. Tara na Kalou. Tara na Kalou. Touch God. Touch God. Touch God. Touch God. Touch God. Ni tara na Kalou. Amen. He is available. He is available. He is available. Turaga, ni veivakasinaiti vou ena Yalo Tabu, ena kaukauwa. Hallelujah, ena iserau, ena lagilagi. Fill them, fill them, fill them, fill them. To overflow with your spirit tonight, tonight. Amen, amen, amen. Yes. Amen. Laga na sere oqo. Dolavi iko vua na Turaga. E vakasinaiti iko na Kalou. Hallelujah. We welcome you, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you. We invite you. Be with your people. Lead and direct. Anoint and bless and use. Amen. Vakayagataka na Turaga. Yes, touch, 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 touch by the power. Yes. Dolavi iko vua na Kalou. Ena tarai iko vua na Kalou. Serau ni Kalou e tiko vata kei keda. The presence of the Lord is here. I declare His presence, the presence of God, the presence of Jesus, the presence of the Holy Spirit. Amen. Masu, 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 masu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Turaga ni nomuni serau. Bula kainamaca. Vakasucuma bau. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou. Amen, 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 amen. Hallelujah. Sa vo vei keda e 9 na miniti. Hallelujah. Meda, hallelujah, me basika vei keda na yabaki vou 2017. But I want to affirm, hallelujah, with you today, the God that we serve, who was with us, hallelujah, all this while, 2016. He will be with us 2007. Ya na nona vosa ni yalayala vei keda na Kalou. E tiko na noda itavi, eda sa rogoca. Hallelujah, na ivunau ena must have hope. Have hope. Have hope in God. Hallelujah. Nuitaka na Kalou, nuitaka na cakacaka mana ni Kalou, nuitaka na liga ni Kalou, nuitaka na veika vinaka. Hallelujah. Ena cakava vei keda na Kalou. Amen. And walk, hallelujah, with boldness. Walk with courage. You must have boldness. Au vakasamataka, hallelujah, na veiyalayalati vou. Hallelujah, ni sa lako na veika dredre, era sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu. And they preach the gospel, hallelujah, with boldness. Sega na rere, sega na taqaya. Hallelujah. E sega mada ga ni da rerevaka na mate. Na mate e tiko ga ena liga ni Kalou. Hallelujah. Na mate e dua ga na katuba. Hallelujah. Ki na bula sa vakarautaka. So we should not fear. Hallelujah. Be fearful. Hallelujah. Of what is before us. Amen. And walk. Hallelujah. Integrity. Hallelujah. Ena bula savasava. Hallelujah. Walk with humility. Walk with meekness, hallelujah, with your God. Hallelujah. Ena cakava o koya na veika lelevu, ena vakayagataki keda 2017, ena yakavi ni siga nidai. Dua mada ga na noda masu ni vakacacabo. Vakadadamuri au ga na masu oqo. Sa vo vei keda e 8 na miniti, da tiko ena iserau ni Kalou, eda sa yalataki keda vou ki vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Amen. Hallelujah. Sega tale ni dua eda na yalataki keda kina. Eda na yalataki keda ga ki vua na Kalou ena bogi ni siga nidai. Vakadadamuri au ga ena masu oqo, na masu ga ni noda vakatutusa, na masu tale ga ni noda sa sureta na Kalou ena ilakolako vakayalo eda lako tiko kina oqo. Oi kemuni na Kalou, au vakavinavinaka ni ko ni vakabulai au tiko me yacova mai oqo. Sa oti na yabaki sa 2016. Sa vakarau me lako mai e dua na yabaki vou. Au rogoca na nomuni vosa. Au vakaio vei kemuni. Au soli au ki vei kemuni. Au soli au ki na nomuni cakacaka. Au soli au kei na kena vakayacori na lomamuni e vuravura edaidai. Ni mai vakalougatataki au, ni mai liutaki au, ni mai lumuti au. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen, amen. Hallelujah. Vakavinavinaka vua na Turaga. Vakavinavinaka vua na Turaga. Amen. 2017. Hallelujah, hallelujah. Sa vo vei keda. Amen. E 6 na miniti ena yakavi ni siga nidai. Amen. Laga tale mada ga vakadua e dua na talisere. Oti ya, hallelujah. Eda na qai cheer-taka na 2017. Amen. Sa oti vei keda. Amen. Hallelujah, hallelujah. Dua, rua ga na miniti sa tu e matada. Amen, amen, amen. Hallelujah. Vakatavulici au. Io, laga na sere qo. Vakatavulici au na vu ni dina. Amen, amen. Sa vo vei keda e 5 na miniti. Hallelujah. Vakayagataki au. Turaga. Eda tolu na miniti. 3 more minutes. 3 more minutes. Amen. Amen. Vakasausautaka mada na Turaga. Vakasausautaka mada na Turaga. Hallelujah. Na yabaki 2017. Hallelujah. Ena uasivi sara na veika e vakayacora vei keda na Kalou ena ilakolako vakayalo oqo. Amen. Sa vo vei keda e 3 na miniti. It's 11:57. Hallelujah. Sa da na vakarau wilika tiko ga yani vei keda na miniti kei na sekodi. Au sa na qai kerei keda ga meda kidavaka na 2017 ena noda vakahipuhipure. Hallelujah. Amen. Oti ya, eda sa na ciqoma sara na 2017. Sa tu e matada ka sa vakarautaka vei keda na Kalou. Sa vo e 2 na miniti. Hallelujah. It's 11:58. Amen. Vakavinavinakataki na lako mai na icabocabo ni soro. Vakavinavinakataki na noda dauvunau ena yakavi ni siga nidai. Ni vakavinavinakataki na tiko mai ra. Hallelujah. Vakavinavinakataki ira na nomuni tamata. Hallelujah. Na nomuni lumuti. Amen. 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 Hallelujah. Sa vo vei keda e 2 na miniti, 2 na miniti. It's 11:58. It's 11:58. It's 11:58. Hallelujah. Amen. Vakavinavinaka tiko vua na Turaga. Hallelujah. Vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataki Jiova. Vakavinavinakataka na Turaga na Yalo Tabu. Vakavinavinakataka na vosa ni Kalou. Amen. We are so thankful to the Lord that we are alive. We are alive. God has allowed us to live, hallelujah, from 2016 to 2017. Amen, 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 amen. Sa da na vakarautia ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Okay, sa 11:59. Three cheers for 2017. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Hello! Welcome, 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 welcome. Yes, yes, yes. Amen, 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 amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sa 12 na kaloko. Amen, hallelujah. Vakalougatataki kemuni. Vakalougatataki. Lululuwavaki mada, lululuwavaki mada. Hallelujah. Wish, hallelujah. Amen. Wish somebody a happy new year. Hallelujah. Amen, amen, amen. It's 11:59. It's 11:59. It's 11:59. It's 11:59. Yes, yes. Amen. Io, sa 12 na kaloko. It's 12 midnight, 2017. We welcome, we welcome. Me lagilagi dina na noda Kalou, mai cuva ka rokova, da mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Me lagilagi dina na noda Kalou, mai cuva ka rokova, da mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Mo duri cake. Mo duri cake ka meketi Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka meketi koya tu. Mo duri cake. Mo duri cake ka meketi Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka meketi koya tu. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa. Sau, sau mai. Sau mai. Sega taucoko. Ni sa i Jiova, oqori na yacana. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana. E sega ni dua, e rau lewe rua. Ni sa i Jiova, oqori na yacana. Vakadua tale, dua tale, dua tale. Dua na announcement na caka vei keda, guilecavi. Na noda sogo vakayabaki e tiko na kena budget meda cakava. Sa lako mai na imatai ni village soli, sa lako mai e 700. Ena gadrevi tale e dua na 800 me lako mai kina. Me qai cava vakavinaka na noda budget ni lotu oqo. Praise the Lord. Sa marautaka tiko na yabaki vou. Sa tauri tiko qo e caka na rau na tautauri soli. Lako cake mai, kerei me da soli tale me vakacavari vakavinaka na noda budget ni bose na yabaki qo. Tatara tale vakadua na kerei me da soli vata tale vakadua tale ga. Me mai cava kina vei keda na yabaki. Laga tiko vei keda na italetale ni sere vei iratou na dauqiriqiri, Brother Steve. Lako cake mai. Kauta cake mai na nomu soli. Mai vakavinavinaka. Soli. Mai vakavinavinaka vei Jiova. Meke mai. Mai vakavinavinaka tiko mai. Mai vakavinavinaka. Soli, soli. Mai vakavinavinaka vei Jiova. Vei Jiova. Rokova na yacana. Mai vakavinavinaka tiko mai. Daru mai yabe. Daru mai yabe ka laveti Jiova. Daru mai yabe vata ka cibitaki koya. Daru mai yabe ka laveti Jiova. Daru mai yabe. Daru mai yabe ka laveti Jiova. Daru mai yabe vata ka cibitaki koya. Daru mai yabe ka laveti Jiova. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana, e sega ni dua, e rau lewe rua, ni sa i Jiova, oqori na yacana. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana, e sega ni dua, e rau lewe rua, ni sa i Jiova, oqori na yacana. Me lagilagi. Me lagilagi dina na noda Kalou. Dadu vakarokova, na mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Me lagilagi. Me lagilagi dina na noda Kalou. Dadu vakarokova, na mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Mo duri cake. Mo duri cake ka veketi Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka veketi koya tu. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana, e sega ni dua, e rau lewe rua, ni sa i Jiova, oqori na yacana. Emeni. Emeni. Ena vukuna ga na iliuliu ni cakacaka, au vinakata meu wish-taka vei keda. Hallelujah. A happy and blessed 2017. God bless us all. Emeni. Dua ga na announcement. Io, dua na kerekere ga vei First Fijian Assembly of God, 1710 Moore Park Avenue, ni mataka, tekivu ni mataka, e? Na sa kua ni o lako i Cavalry Center, de lakolako lai lotu duadua i kea. Amen, e? So, 2 o'clock to 6 o'clock, vinaka vakalevu. Ia na veisau vei iratou na vei First, e? Eratou sa na lako i Moore Park. Na Lutheran Church i kea eratou na lai lotu kina, sa sega na 1 na kaloko ni mataka, e? Amen? Na oti qo ena soli, na soli, e vinakati me na sotavi na soli. Kevaka o sega ni soli, e vinaka mo tekivuna na 2017 ena nomu itei. You plant a seed. Amen? Amen? Amen. Hallelujah. Na laga tale ga na sere qo. Kevaka o se bera ni o soli, se o via soli vakarua, vakatolu, lako cake mai. Eratou tu na turaga ena yakavi ni siga nidai. Amen. Amen, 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 amen. Lako mai, lako mai, lako mai, lako mai. Qo na yabaki ni teitei. Me lagilagi o. Me lagilagi dina na noda Kalou. Mai cuva ka rokova, na mai laveti koya. Me lagilagi dina na noda Kalou. Mo duri cake. Mo duri cake ka meketi Jiova. Daru mai ciciveti, daru mai ciciveti, daru mai cici ka meketi koya tu. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana, e sega ni dua, e rau lewe rua, ni sa i Jiova. Mai soli, mai soli. Oqori na yacana. Kalou bukawaqa. Kalou bukawaqa, oqori na yacana, e sega ni dua, e rau lewe Vinaka. Dua ga na itukutuku me vakadewataki vei keda nikua. Au se qai taura ga e nanoa me baleta tiko na veivakalotutaki mai noda, ka sa veitokoni kina na Assemblies of God e Viti taucoko. Na kena tarai e tolu na yasana. O Bua, Amen. Macuata kei Cakaudrove. Amen. Eratou sa vakadonuya taucoko na tui e tolu ni yasana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia, na veivosaki ya e lako yani vei kedatou eke. Amen. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ni ratou sa ciqo na tui tolutolu na kena vakalotutaki nodra yasana. Hallelujah. E sa na tekivu tiko na loma ni macawa oqo. Au kila ni sa da na lolo, da na masu. O Viti sa lolo taucoko. Emeni. Amen. Vanua Levu na italatala taucoko sa lolo, 40 na siga, 40 na yasayasa vaka-Ra kei na wasewase e loma. Sa ra davo taucoko ena lolo kei na masu. Emeni. Amen. Ena vula o Feperueri, ena imatai ni vula, matai ni macawa, sa na tekivu kina mai Bua. Amen. Sa ra na tarai e dua na vula taucoko. Sa ra na tarai na veikorokoro taucoko mai Bua. Sa na qai mai tinitini ena loma ni koro mai Bua ena dua na macawa. Hallelujah. Ni oti oya, ena vula o Feperueri, na Maji, era na vakavakarau tale ena ilawalawa ni veivakalotutaki. Ena dua na vula, Maji, Epereli, sa tekivu mai Macuata. Ena dua na vula taucoko. Amen. Emeni. Hallelujah. Dua na vula taucoko na Maji, na Epereli, sa na tekivu kina. Na Me, lai cegu, na vakavakarau tale kina na veivakalotutaki. Na June, na tarai kina o Cakaudrove taucoko. Amen. Ena ituvatuva ni yabaki e tu mai. Da sa wawa ena loma ni macawa oqo, se vei kemuni na italatala ni sa vakavakarau kina. Au kila ni da vakavakarau kece tiko. Emeni. Amen. Ia, ni sa masu, nanuma tiko e tolu na yasana oya. Ena loma ni yabaki mai oqo ena tarai kina na Vanua Levu taucoko. Sa liwa tiko na cagi mai noda vanua. Emeni. Amen. Au nuitaka ni na vakalougatataki keda kina na Kalou. Tomani tiko na soli. Hallelujah. Emeni. Kevaka sa sega tale ni dua ena mai soli, meda sa na tu cake me masulaki na nomuni teiteivaki. Emeni. Da tu cake. Ni nanuma tu qo. Let me remind you. Na veika taucoko eda teivaka vua na Kalou ena vakabauta, e sega ni dau suka tale wale. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya vei keda na iVola Tabu, as long as the earth remains, seed time and harvest will never cease. Amen. E na ka e kaya na Kalou vei Noa, ena lawa ya, e se lako tu ga qo. Na veiteitei taucoko, na veisoro ni tei taucoko qo, ena vakasuka taucoko yani vei kemuni na Kalou. E yadudua. Na ka o iko teivaka, ena direct-taka yani vei iko na Kalou. 2017. Amen. Da cuva ki sobu ena masu. Keimami tu ena nomuni serau. Keimami vakavinavinaka ni soli vei keimami na galala me rawa ni keimami soli ki na nomuni cakacaka. Dei vei keimami na nomuni vosa, kevaka keimami na dau soli ga, ena qai dau soli vei keimami. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na liga vakayadua sara. Na veika taucoko sara era solia na luvemuni, au sa cabora yani ki vei kemuni na Kalou. Mo ni vakalougatataka na Kalou, ni vakalevutaka, ni vakasuka vei ira vakayadudua. Keimami sa marautaka na Kalou na veivakalougatataki, na favour na Kalou, era na favour-taki kina na Kalou. Vinaka vakalevu na veivakararamataki ena vuku ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veivakararamataki ena veidina lelevu e tu na nomuni vosa. Ko ni na vakayacora vei keimami na veika lelevu na Kalou. Au sa vosa vakalougatataki ira so era teitei ni ra gagadre ki vei kemuni. Au sa masu na Kalou, na veigagadre taucoko era vakasamataka. Hallelujah, hallelujah. Era cavuta, era vosa miniminitaka na Kalou. Ni vakalougatataka, ni sotava, hallelujah, na nodra bula ena bogi ni siga nidai na Kalou. Vinaka vakalevu na overflow. Vinaka vakalevu na abundance na Kalou. Vinaka vakalevu na, hallelujah, keimami na sega ni taqe rawa na Kalou. Na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na cakacaka vinaka. Vinaka vakalevu na promotion na Kalou. Vinaka vakalevu na soli ka na veisoqosoqo lewe ni lotu. Ena toso cake ena yabaki oqo, 2017. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa, vinaka vakalevu na ivunau, vinaka vakalevu na nomuni tamata, vinaka vakalevu na nomuni lumuti, vinaka vakalevu na nomuni, hallelujah, o ira era rogoca na nomuni vosa edaidai. Amen. Me ra na vakalougatataki vakayadudua sara mai vei kemuni. Amen. Vakarau vei kemuni na veisukayaki na neimami vanua ni cakacaka, neimami tikotiko na Kalou. Sa kerea na veimaroroi mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veituberi, veitaqomaki. Au masu ki vei kemuni Jiova. Assign-taki mai na agilosi. Hallelujah. Hallelujah. Na agilosi ni veimaroroi. Na agilosi na Kalou ni me ra mai cakava na veika ki na nodra dui bula. To bring, hallelujah, Father, hallelujah, ministry into their life. Sotavi kina na bula ena veisiga na Kalou. Vinaka vakalevu na angelic protection. Vinaka vakalevu na nomuni angelic favor e tiko vata kei keimami. Masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Na lai wili ga na solisoli. Sa suka vei keda na lotu. Na vakayakavi vata kei na gunu ti ena qai lai vakayacori cake, e? E lako cake ga na tu mai ga qori, lako cake na elevator. Dua ga na rumu sa tiko i kea. Amen, e? Na kakana ga o ni vakarautaka mai kei na yacoi ni ti ga, kei na ti ga o ni na lai vakayagataka tale kea. Gole cake ga yani, vakusakusa sara yani. Kakua ni vakusakusa sara i tuba. Aleluya. Da lai dabe qai lai caka dua na masu i kea. Da qai lai vakayagataka vata na veika e sa ra vakarautaka tu na WM. Amen. Vinaka vakalevu sara. E vakalougatataki keda tiko na Turaga. God bless us all.